КӀалбиччаялъул сахӀ бахъизе бегьулищила бакъ тӀерхьинелде? КӀалги биччачӀого, кӀалбиччаялъул сахӀ тӀубараб кӀал ккун моцӀалъ бахъизе бегьула. МоцӀалъ бахъани щола. Цинги бахъизе бегьулаго моцӀалъго, бахъизе тӀалъула ахирисеб гӀидалъул сордоялъ. Бакъ тӀерхьарабго тӀалъула, гӀидалъул какде радал щвезегӀан бахъизеги ккола. Дов моменталъ тӀалъаниги моцӀалъго бахъани бегьула, мустахӀикъаб бакӀалде кьезеги ккола. Доб кӀал ккун моцӀалъго, жив сапаралде инеги, дуе инеги, доб тӀалъараб моменталъ, кӀалбиччалеб сордоялъ вугеб бакӀалда бахъизе бихьизабулелъул, гъоб бакӀалда бикьизеги бихьизабулелъул. Додинаб момент жиндего проблема ккечӀо букӀине, цебехунго кӀал кквей байбихьарабго моцӀрол авалалдаго сахӀги бахъун, гъобги цинги я бикьун, яги бикьизе тун вукӀине лъикӀаб буго чиясе, доб гӀидалъул сордоялъ кӀалбиччаялъул сахӀалъул проблема тӀаса уна гъосул, долъул захӀмалъи тӀаде кколаро. Бигьаяб буго, лъикӀабги буго, кӀал ккун моцӀалъго сахӀги бахъун паракъат вукӀин. ЗакагӀ, сад, кафарат, гьел рахъулел жал кьезе кколел хъизаназе кьезе бегьулищ, гӀумру гьабула жал рижараб росулъ чӀун гьечӀонани, ай цоги бакӀалда гӀумру гьабула ругонани? Нилъер жив вугеб бакӀалда, жив тавулеб бакӀалда бикьизе бихьизабула, закатги бихьизабула, кафаратги бихьизабула, сахӀги бихьизабула. Амма балагьунани ихтиярги буго, цоги бакӀалде бикьизеги, мустахӀикъаб бакӀалде кьезе ихтиярги букӀуна. Амма беццараб гъоб буго, нилъ ругеб бакӀалда бикьизе, мустахӀикъав чиясе кьезе, жиндирго гӀагарлъиялъув ватананиги, дуца хьихьизе кколарев чиясе кьезе. Цоясе кьуниги, лъабгоязе кьуниги, цо цадахъазе бикьун кьуниги. Гъодинаб бакӀалда мунги лъалеб, дудаги лъалеб, рикӀа-ричӀчӀаде ругеб, дур гӀагарлъи, дур бечелъиги лъалеб, дур закатги лъалеб, дур кафаратги лъалеб, мунги дуде лъалеб, цоцазда хурхен бугел чагӀазе, гьел чагӀазе кьезе бегьула росулъ гьечӀониги. Бихьизабула гьеб. Рузманалъул какил аттахӀиятуялда маъмум ккола нахъа вугев чи регӀани, гьес рузман лъунищ балеб эб, яги къаде как лъунищ къасд гьабилеб? Рузманалъул какие салам кьун гьечӀебгӀан заманаялъ вачӀара, тӀаде вачӀара чияс рузман рузманлъун бухьизе ккола. Амма къаде каклъун тӀубазабизе ккола тӀаде вахъун хадуб. Рузманлъун бухьине ккола рузманалда хадуб успеть гьавурав чияс. Къаде каклъун тӀубазабизе ккола лъица? Цо ракагӀат тӀубан щвечӀев чияс. КӀиабилеб ракагӀаталъул накабаде къулиялда успеть гьавичӀев чияс гьеб рузманлъун бухьананиги, къалъул каклъун тӀубазабизе ккола. Гьелъул къагӀида буго. Къасд абулеб жо, тӀадеги вахъун къалъул как балев вуго дун абураб жо гъосда лъанани гӀола, гьеб балеб гъосул къасд. Бакъалдалъун какил гӀуж кин чӀезе гьабулеб? Рогьалил как кида базе гӀуж щолеб? Рогьалил какил гӀуж щола хъахӀлъи, битӀараб хъахӀлъи баккарабго. Цинги бакъ баккарабго гӀужги уна рогьалил какил. Бакъалдалъун чӀезабулеб гӀемераб хабар бицине ккола, гьелъул кӀудияб жо гуро, под уровень полги битӀизабун, уровеналда цо гӀучӀги эхетизабун, гьагъаб гӀучӀалдалъун чӀезабула къалъул как, гьединго макъани как, гьединго маркӀачӀу как. Рогьалил каки маркӀачӀу каки букӀине кколеб бакъ щинкӀидал бакъ тӀерхьун лъугӀидал, нилъер бер речӀчӀулеб мугӀрул борхалъиялдаса бакъ тӀерхьун ани маркӀачӀу как щола. Рогьел баккани рогьалил щола. Къалъулги макъани как бакъулалъун чӀезабула. Къо бакьулъ къалъул как чӀезе бакъалъул букӀине кколеб уровеналдаги лъун, бищун гьитӀинаб рагӀад хутӀараб бакӀалдасан дагьабниги тӀаде цӀикӀкӀине, цо лахӀзаталъ тӀаде цӀикӀкӀине лъугьанани къалъул как щола. Макъани как, гъоб гьеб къо бакьулъ букӀаралъун бугеб рагӀад, гьитӀинаб рагӀад малъичӀого. Гъоб гӀучӀалъул жинда бащадаб рагӀад щун, тӀаде цӀикӀкӀине лъугьарабго макъани каки мех щола. Аллагьу акбаралда жаниб гьабулеб ниятила как бухьунеб мехалъ, къасд гьабунищила гӀолеб. Цинги ракӀалъги доб кӀалалъ гӀадин иргадал рехсезейищила кколебилан. Гьавуха как бухьине кӀоларев васасул чиясул жо батила гьаб. Гъов имам Гъазалияс гъоб как бухьиналде кӀварги кьун хадуб абулеб буго, гьеб бакӀалда чи васвас толеб, чиясе гӀемерацинги ташвиш кколеб бакӀ бугила. Цинги гъолъул бищун къокъаб бигьа бичӀчӀулелъун бугеб къагӀида баян гьабун буго гъос. Гьаб как бухьунелъул гӀемераб ният халат гьабизе лъикӀаб гьечӀо. Паризаяб абичӀо гӀолареб, лъабабго жо жаниб баччанани лъугӀула доб бакӀалда. Мисалалъе, къалъул как авулеб бугони, фаризаяб абизе ккола, къалъул как абизе ккола, я тӀобитӀун гӀуждасеб абизе ккола, лъугӀаналъулищ. Дица ният гьабуна фаризаяб къалъул как базе тӀобитӀун. Аллагьу акбар. Гьав Аллагьу акбаралда жанибе автоматически ине ккола гьагъаб лъабабго жо. Фарз букӀинги, къалъул букӀинги, тӀобитӀун букӀинги. Яги бецӀулеб бугони бецӀун букӀин. Дова жаниги рикӀкӀине, ракӀалде кколелъун бугеб жо, кӀалалъ абула щай, ракӀалде бачӀине бигьалъиялъ гӀоло абулеб жо буго. Гьеб Аллагьу акбар абулеб, Аллагьу акбаралда жанибе бачӀине ккола гьеб къасд. Гьелда абула ният. Аллагьу акбар абизегӀан къватӀибехун дица ният гьабуна, дица абулел жал гъолда ният абуларо. Доб рекӀел ният лъугьине кӀалалъул кумек абула гъолда. Гьанже доб бакӀалда, мисалалъе, дуца адаб-хӀурмат гьавулев чи дуда рокъов тӀаде вачӀанани, рагьун нуцӀагун, мун автоматически тӀаде вахъун вахъун чӀола. Дуца щибго, дица ният гьабуна, пуланалъун вугев гьав цӀар бугев машгьурав, дица уважать гьавулев чи жанив вачӀиналда хурхун, дун вахъун чӀезе, дица гьевги кӀодо гьавизе абураб нилъеца абуларо. Гьагъаса гьав автоматически вахъун чӀола дов чи вихьараб моменталъ гьасда рекӀел ракӀалде бачӀуна, дуца адабги гьабулев, хӀурматги гьабулев кӀудиялъун вугев чиясе мун вахъун чӀолев вукӀин. Дов Аллагьу акбар абун как бухьулеб мехалъги, Аллагьасда цеве дун эхетулев вуго гьаб къалъул как базе, гӀужда, тӀобитӀун Аллагьасе гӀоло абулеб жо автоматически бачӀине ккола, бачӀинабизе ккола. Как бухьиналда хурхун гуро, какдул къватӀехун дова мегӀер гӀалахалда вукӀагуй, гъолъе тренироваться гьаризе ккола. Гьаб гьаризеялъ гьабго гӀамал дов Аллагьу акбаралда жаниб бачӀинабизе хӀалтӀизе ккола. Гьаниб как заманалъ нахъбахъизе бегьулел гӀузраби щалила. Заманалъ нахъбахъизе щиб букӀина? Как щибаб какил букӀуна? Авалги ахирги. Авалалда тӀобитӀаралъул кири цӀикӀкӀараб букӀуна, ахир инегӀан гӀужда барабги букӀуна гьеб. ТӀасияб как ахӀизегӀан цебе. ГӀилла гӀузру щиб букӀина? Дуе базе щунгутӀи букӀина, бокьараб кваналев вукӀина мун, гьалмагъалъи гьудуллъигун вукӀина, сапаралда вукӀина, гъолда релълъарал цоги гӀилла гӀузраби рукӀина, щиб батананиги. Тезе рес гьечӀел, гъолдаса ватӀалъизе рес гьечӀелъун гӀиллаби рукӀина. Рес бугев чияс гӀужил авалда как базе ккола, гьелъул кириги цӀикӀкӀараб букӀуна. Цинги хутӀулелъун вугев чияс жинхъа бажараб къагӀидаялъ тӀасияб какил гӀуж бачӀинегӀан цебе как базе ккола. Гьеб гӀуждаса бараб как ккола гьеб. ГӀуж инегӀан нахъбахъизе хӀарамабги буго. Гьаниб буха ИхӀя магӀарул мацӀ буссинабулеб бугилан рагӀанила. Кидал жодохъе цӀализе щолеб? КъватӀибе бачӀарабго щолеб батулеб. Мажгиталде кватӀун вачӀун вугонани. Мажгиталде кватӀун вачӀун вуго. ЖамагӀаталда цеве имамлъи гьабулев, алхӀам, аттахӀияталъулъ жагъаллъи бугев чи ватанани, щиб гьабилеб? Гьанже жамагӀаталдаса ватӀа кӀвазун как кинила балеб? Как кинха балеб? Бегьулареб какалда как хурхинабизе бегьулароха. Дуда лъалеб буго якъинго, цеве вугев имамасул как, алхӀам дурусаб гьечӀолъи. Дуца гъосда как бан, дур как буцӀцӀунаро. Дуца дуе гӀадинаб как балаха, гъосдаги гӀайиб гьечӀо, дудаги гӀайиб гьечӀо. Амма гӀайиб цадахъасда буго. Цеве вилълъине бегьуларо какилъ жагъаллъи бугев чи. МухӀканги гьабун жиндир, лъай бугев чияс проверкаги гьабун, дур алхӀам, аттахӀият сахӀихӀаб буго, дурусаб буго, мун цеве имамлъизе бегьула абурав чи гурого, каждый рядовояс имамлъи гьабизе кколаро. Жиндаго релълъаразе бегьула, гъодиналъун бугеб жамагӀаталда цеве ханлъи гьабизе бегьуларо. Судияс ришватги, взятка кьун, гъосие взяткаги кьун живго мекъав вукӀинги лъалаго, якъинго лъалаго вукӀун, живго витӀаралъун чӀезавуни, кинаб хӀакъила гъосе бугеб? Гъосе бугеб хӀакъ дове щвечӀолъилъа гьаниб лъаларалъур гъосе хӀакъ. Кинаб хӀакъ бугин гъосе, бегьулареб жо ккола. Гьеб взятка, ришватила абулеб жо определенного гьеб буго. Жиндилъ гьечӀеб, жив мустахӀикъав гурелъун бугеб хъулухъ-иш, жив агьлулъун гьечӀелъун бугеб хъулухъ-иш жинца бахъизе кьолеб гӀарцуда абула ришватил абун. ХӀарамаб ккола гьеб. Босе досеги, кьезе гьасеги. Амма цинги гьединаб судьял абун, прокурорил абун, жакъа нилъеда лъалаха гьеб справедливый шаргӀалъул нух гурелъул гьеб. Гьеб кин бачӀана нилъеда лъала, судья гӀарац кьечӀо, гӀарац кьезе гӀоло вахъун чӀарав судьясе щиб кьелеб? Прокурорасеги щиб кьелеб, милициясеги щиб кьелеб, гӀарац гурого, гӀарац гурищ гъоза къваригӀун бугеб, срочно. Цинги мекъаб жо гьабизе ккеларо гьас. Цинги кигӀан кӀвани щиб кьуниги кьун, жанив инчӀо вукӀин тӀалаб гьабизе ккела. Цинги жанив кколеб хӀал гьабичӀо вукӀине ккела. Жанив чи исправить гьавизе унеб бакӀ гурелъул. Жанив чи вуго цинги испортить гьавизе унеб бакӀ. Гьей туснахъалдаса хӀинкъизе ккола, туснахъалде кколеб гӀамалдаса хӀинкъизе ккола. ЖужахӀалдаса хӀинкъизе ккола, жужахӀалде кколел гӀамалалдаса хӀинкъизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Жаниб тахӀият базе бегьулареб мажгит букӀунищила? БукӀуна мажгитил абун, тахӀиятил абулеб ккола, Аллагьасул рукъ вакъфу гьабуралъул мажгиталда авала. Гьениб жаниб бала тахӀият. Мажгит, мажгиталъул ала, Аллагь кӀодо гьавураб какалда авала гьеб. Жанив вачӀиндал гӀодов чӀезегӀан балеб кӀиго ракагӀат. Щиб как баниги, боцӀун букӀа, бокьани бокьараб букӀа, как баялда авала. Вакъфуялъул мажгит гуреб бакӀалда эб баларо. Амма гьа вакъфуялъул бакӀ буго яги гьечӀо, ишкалги букӀун, шакдарилги букӀун, бугищ гьечӀищали лъаларого, тахӀият базе бегьиладай, бегьилародайил абун хӀинкъаризе кколеб жо гуреб. Мажгит батараб бакӀал жанив вачӀун как бай. Гьеб буго гьеб мажгиталъул хӀакъ. Бокьани тахӀият бухье дуца, бокьани бецӀун бухье, бокьани суннат бухье, бокьани зухӀа бухье, бокьани авабинал рухье. Жанив вачӀун как базе ккола лъугӀанищ. Суннатал как балесда хадуб фариза как базе бегьунгутӀи бугищ? БегьунгутӀи гьечӀо, карагьатаб буго. Суннатал как балев вукӀин дуда лъалел чиясда хадуб фариза как базе карагьатаб буго, банани бегьула, жамагӀаталъул кириги щола. Абулеб рагӀана, хварал эбел-эмен тӀаса лъугьулеб как букӀуна балеб абун, бугищ гьединаб как? Хварал эбел-эмен, адаб гьечӀого, нилъеца адаб хъатир тун, эбел-инсул адаб гьечӀого хварал эбел-эмен тӀаса лъугьуна, нилъ Аллагьасе руссиялъги, нилъеца тавбу гьабиялъги, эбел-инсуе дугӀа гьабиялъги, эбел-инсуе нилъеца бараб как-кӀалалъул кири кьеялъги, хабатӀари лъун, цинги къулгьуги цӀалун, дугӀаги гьабун, букӀине кколеб шаргӀалъул адабазда нилъ чӀеялдалъун, нилъ Аллагьасе руссиналдалъун Аллагьас тӀаса лъугьинарула гьел. Живго хӀакъикъаталда эбел ракӀалдеги щун, гъозул тараб адабалдаса ракӀги бухӀун, бокьани как бе гъос, бокьани кӀал ккве гъос, бокьани дугӀа-алхӀам гьабе, бокьани цинги гъолда релълъараб цоги лъикӀаб гӀамал гьабе, Аллагьасдаги гьарула, дир хварай эбелин тӀаса лъугьинаре абун. Гьеб жо Аллагьас къабул гьабула. БахӀарай рокъой ячунеб сордоялъ балеб как букӀунищ? БукӀуна. Сордо рогьигӀан как базе ккола гьес. БахӀарай рокъой ячаниги, хӀакъикъаталда шукруялъул как ккола гъобха. Шукрул авала бахӀарай дуе щвей бигьаяб нигӀмат гурелъул. Аллагьасул нигӀмат буго, бахӀаралъги базе ккола, бищунаб цо кӀиго ракагӀат бахӀарасги базе ккола. ДугӀа-алхӀамги гьабизе ккола, кигӀан кӀванани Аллагьасе шукрулъун букӀине. Гьеб бакӀалда как базе лъикӀаб бихьизабула гьелъие как. ДугӀаги гьабизе ккола кидаго. БахӀаралде аскӀор гӀагарлъулебщинахъе дугӀа гьабизе бихьизабула. ШайтӀаналдаса цӀунеги абун, цинги нилъерго наслу хъублъи-чорохъиялдаса цӀунеги абун кидаго дугӀа гьабизе ккола, бахӀарай ракӀалде щванщинахъеги аскӀор гӀагарлъанщинахъеги. Как бай дугӀаялъулги зикру бищун кӀудияб ккола как бай. Гьаниб балугълъичӀесда хадуб балугъал чӀахӀиял чагӀаз как базе бегьулищ? Бегьула. Мумайизлъун вугесда нахъе. Мумайиз авала, жинцаго рацӀцӀалъи гьабулеб, цинги лъикӀаб квеша жо бичӀчӀулевлъун вугев чиясда хадуб как базе бегьула, кӀудияв херав вугониги чияс. Гьав цеве вугев, досасе алхӀамалъеги, къирааталъе, какил гӀелмуялъе цевесев вугесда нахъе нахъа вугев, гьав гьитӀина цеве вукӀаниги бегьула. Цинги инсуца жинго васасда хадуб какалазе бегьула, кигӀанги лъикӀ рокъов, гьасасе гъов алхӀам-атахӀиялъе лебалав вугесда нахъе. ГьитӀинав вукӀаниги, рацӀцӀалъи гьабулев чи гъов вугесда нахъе. Суждаялда ругеб мехалда хъаталги гӀункӀрукьалги щвакизе гьарунищ лъолел, яги хъатаздайищ чӀезе кколеб? Хъатал чӀвазе ккола, гӀункӀрукь гӀодо лъезе гьечӀо. Руччабаз лъезе бугиланги буго. Бихьиназ гьечӀо, руччабаз бегьула лъезе. Чехьги мачӀазда чузабизе буго руччабаз цузабизе, гъова квералги дора гӀодо, жинго каранде къазе руго, гъова ракьала лъезе бугиланги буго. Бокьани каранде къай гъолъ хьалбазде, бокьани ракьала гӀодо цуй, чӀужугӀаданалъ гъодин данде къазе бихьизабула. Бихьиназ гьечӀо. Бихьинал гьарзаго, гӀатӀидго, рахӀатго рукӀине ккола, бичӀчӀизабун. Каке алхӀам цӀалулеб мехалъ кӀиябго килищ рикьизе гьарунищ лъолел яги цоцазда цузе гьарунищ? АлхӀам цӀалулеб мехалъ килщал кир рикьулел? Каранда лъураб мехалъ кверал, гьаб бакӀалдаса гьаб квегӀаб квералъул рищиги ккун, гьаниб тӀад хутӀула кӀиго килищ, хутӀар гьаниб данде рачуна. Гьеб батила гьес абулеб жо. 14 соналде вахунав вугев васас как ахӀизе бегьулищ? Как ахӀизе щай бегьулари? Как ахӀизе ккола гьес, къамат гьабизе ккола, как базе ккола, эбги жамагӀатги гьабун мухӀканго. ГьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа чияс как ахӀизе буго, къамат гьабизеги буго. Руччабаз как ахӀизе бихьизабуларо, къамат гьабизе бихьизабула, эбги рагӀизабичӀого жодого рагӀизабун. Гьанже нижер цо росулъ кӀиго жамагӀат буго. КӀиязго батӀа-батӀа рузманги бала. Бегьуларищ иргаялда цо рузманаб Миякьу мажгиталъуб, гьезул имамасда хадуб, цинги иргаялда хадусеб рузманаб ЦӀолбокьарибалъа мажгиталъуб базе? Гьениб исламалда данде ккунгутӀи бугищ? ГӀадилабаниги щиб нужее, нужее гьедин бокьун бугеб мехалъ. Гьедин гуро балиги гьечӀеб мехалъ. КӀиябго росдал цӀарги батӀи буго, цоцазда цун ругонаниги, гьанже росабиги цун руго, шагьаралги цун руго, мажгиталги гӀемерлъун руго, рузманги бачӀунтоге, 25 какги бачӀунтоге, доре ани хьвадизе ккеларо батӀаго, жамагӀаталде рачӀа нуж, жамагӀаталде. Ани рачӀунел нуж, доре кир рачӀунел? Цоги, масбукъ щив чила кколев, гьесул хӀукмаби гӀатӀидго жаваб кьейила. Масбукъилан абулев чи ккола какде имамасда хадуб кватӀун вачӀарав чи. КватӀун вачӀарав чи масбукъасе гӀорхъи буго, гьоркьохъев чияс алхӀам цӀализе гӀураб къадар имамасда хадуб как бухьизе кватӀарав чи. Средний цӀалиялъ алхӀам цӀализе гӀураб заман жинде имамасда хадув вахъун чӀезе щвечӀев чиясда абула масбукъ. Гьев чиясул ихтияр букӀуна, цинги дов алхӀам щвараб бакӀалдаги тун имамасда хадув накабатӀи къулизе. Досул дов цӀаличӀо хутӀараб алхӀам бацӀцӀуна гъо имамас. Гьединго гьесул ихтияр буго, доб алхӀам цӀалун вахъинегӀанги чӀун, накатӀи успевать гьавичӀонаниги, игӀтидалалде тӀаде вахъараб успевать гьавулев вугони, алхӀам рагӀалде щвезабизеги ихтияр букӀуна гьесул. Имам Гъазалияс гьеб тӀаса бищулеб буго гьедин. НакатӀи успевать гьавичӀониги, алхӀам цӀалун вахъине гьабе, цинги игӀтидалалде нахъ гӀунтӀараса нахъе. 100-ялда квер хъвани, каке чури биххулищила? Яги дурцас хъвани, якьадалъуб биххулищила? Биххуларо. 100-ги гьасе кидаго хӀарам йикӀуна, васас нахъе йиччананиги гьасе йиччине бегьуларо, абадияб хӀурмат буго, гьелда квер хъвазе каке чуриги биххуларо, ясалъул бакӀалда йикӀуна. Гьасе цинги якьадги йикӀуна, батӀалъи гьечӀо. Дурцасе якьадги йикӀуна, гьейго эбел, эбелалъул хӀукмуялда йиччине дойги бегьуларо, яс йиччананиги. Ясги йиччан, ясалъул эбел тушман кканиги досе эбел йикӀуна хвезегӀан. Каке чури биххуларо. Как балагун магӀу тӀинкӀани как холищ? Цониги чияде релълъараб как букӀуна магӀу тӀинкӀанани. ТӀинкӀичӀони хвезе бегьула, тӀинкӀани холаро. МагӀуца чвахтила базе кколеб жо как. Аллагьасдасанги хӀинкъун, цинги какил магӀнаги бичӀчӀун, цебе цинги нахъа малакуматги чӀезавун, цебе сиратги чӀезабун, кӀиябго рахъалда алжан-жужахӀги чӀезабун, Аллагьасдаса хӀинкъун магӀица чвахилаго вализе бихьизабула как, как холаро. Гьанже цебесеб аттахӀияту цӀаличӀого тӀаде ворхун унев вукӀарав чи, ракӀалдеги щун гӀодов чӀани, аттахӀиятуги цӀалани, какда хадув сагьвилъиялъ сужда гьабизе кколищ? Кколаро, тӀаде ворхиялъ букӀуна гӀорхъи аттахӀияту, авал аттахӀияту ккола суннатаб жо. АбгӀазадасан жо ккола гъоб. Жиб танани как холареб, рукну гуро гъоб. Гъоб авал аттахӀиятуги тун тӀаде ворхулеб мехалъ, къиямалде вахъун чӀеялде гӀагарлъанани гӀодов чӀезе бегьуларо. Суннатаб жоялъ гӀодов чӀезе бегьуларо, къиям вахъун чӀезе нилъ нахъе. Вахъун витӀун вахъун чӀечӀеса нахъе. НакабатӀи къулулеб бакӀалде щварав чи тӀадвуссун гӀодов аттахӀият цӀализе ине бегьула, сужда гьабизеги гьечӀо дагу. Сужда гьаби кӀудияб как холеб жо гурелъул, сужда гьаби гуро сагьвилъиялъул ишкал ккараб бакӀалда. Гъодинаб сужда гьабизе ккелищ, ккеларищ абун. ГьабичӀо тезе бегьулареб жо гуро, как холеб жо гурелъул. Гьабизе гъодин, къиямалде гӀагар тӀаде вахъулеги вукӀун гьечӀин, сагьвилъиялъул сужда гьабизе бихьизабула гьениб. Гъодинго магьдиналъулги бихьизабула. Магьдинаги абгӀазазул жо буго, суннатаб жо. Дов гӀодее къулун, гъове гьагӀана суждаялда нодо цучӀчӀигӀан мехалда, ракӀалде щвана вахъун гучӀо магьдина цӀалула. Гъоцинги суждаги гьабизе бихьизабула. Гьанже сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколеб бакӀал рицани бокьила. Гьанже гьеб сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколеб бакӀ буго какил рукну гуреб абгӀазал теялалъун, чӀахӀиял суннатал теялалъун, магьдина таниги, магьдиналъе вахъун чӀей таниги, магьдиналъул цо часть тананиги, авала аттахӀият таниги, аттахӀияталъул цо часть тананиги, аттахӀият гӀодов чӀей тананиги. Гьединаб бакӀал руго, нурсу балагье. Гьанже гьитӀинаб лъимералъул гӀавратала эбелалъул квер хъвани каке чури биххулищ? Биххула. Инсан абулеб жоялъул гӀавратала жаниса квер хъванани, жиндирго хъва, гьитӀинаб лъимералъул хъвай, жаниса квер. Каке чури биххула. ХӀайваналъул гӀавраталъул хъван биххуларо. Жаниб бигьаниги биххуларо, тӀинчӀ бахъаниги биххуларо. Инсанасул гӀавраталда. Гъосда рекӀун букӀа гӀаврат, гӀодиб бортун букӀа гӀаврат. Квер хъвани, жаниса квер хъвани каке чури биххула. Дун вище абун, гӀарац кьезеги босизеги ришват кколищила? ЛъикӀ гьечӀо кколеб бицине нилъеда цебе, ришват кье, гъодинаб де гӀара голос кье абун. Цинги гъо чо кколаха, хӀал гьаби ккола. Яги жинца чиясда зулму гьаби ккола. Нечезави, хӀинкъизе гьави, уговорить гьави, убедить гьави, гьел жал рукӀине гӀарцуда хурхун бегьуларо, щибго жолъи бегьуларо. Гъолда ришват абула. Голосас кье, жиниго яхӀалдаги намусалдаги рекъаралъунги кье, кьечӀони кьечӀо довги вукӀа. ГӀарац кьезе кколаро, босулей гьечӀони кьезе кьоларо доб. Кьолел чагӀазул гуро гӀай, босулел чагӀазул буго гӀай. Босуге кьоларо. Дозе тӀокӀлъараб жо гуро доб, гӀолареб жо буго доб. Рогьалил жамагӀат какалги ран лъугӀараб мехалъ, иргаялдаса тӀадеги рахъун, гьанже цояб рахъалдасан квегӀаб, цоцазул кверал росун къабул гьабула нижеца. Гьединаб къагӀидалда цоцазул кверал роси адаб теялдаса кколищила. Гьабги гьанже жакъа нилъер заманги лъикӀаб заман гьечӀелъул, цинги квералги росизе, дугӀаги гьабизе, саламги кьезе, жеги габине къуракье сине лъугьине лъикӀаб буго 25 нухалъ. Щайгурелъул ракӀалги квешал, жахӀдаги гӀемерал, хӀусудги гӀемерал, цинги дуниялалъул гӀарац-хъулухъ сабаблъун рагъ-кьалде ине чагӀи рукӀуна нилъ. КигӀан кӀваниги исламалъул тӀалаб бугеб жо буго, саламги кьезе, кверги босизе, цинги хъизан-лъималги гьикъизе. Цинги жамагӀаталда, майиталда жаниб гьеб бидгӀайиланги абула илда. Ну, бидгӀа къабихӀа гьечӀилан абула. БидгӀа лъикӀаб бидгӀа бугила гьеб, щайгурелъул гъоб шаргӀалъул тӀалаблъун бугеб жо бугила. Амма бугонани, гъодиналъун бугеб цо дагьал чагӀи гьечӀого, нилъ руха цо 10 чи рогьалил какдеги вачӀун, 10 чияс кверал росараб жо, гьеб бигьа жо буго. ЖамагӀат цӀун рачӀунел рукӀарани жане, гьанже росаха кӀолеб батани кверал. Кин росила, росуларо. Росиги кколаро гъов. Жанив вачӀунелъун вугев чиясул тахӀият буго, майиталда жанив вачӀунев чияс бихьизарураб суннат буго, жанив вачӀунелъул салаватги битӀизе, дугӀаги гьабизе, тахӀияталда кӀиго ракагӀатги базе, хутӀаразе саламги кьезе, кверал росизе гьечӀо. Жаниялъуги гьечӀо, къватӀиялъуги гьечӀо. АскӀов вугев чиясул балагьизе цин гьечӀо. ЦӀехезеги гьечӀо. Нилъ гъодин жакъа нахъе ккарал чагӀи ругелъул, загӀипал чагӀи ругелъул, квералги роси. Цинги майиталда жаниб цо дагьал чагӀаз жодего гьабулеб, цинги гьикъа-бакъи ккола гъолха. Гьикъадизе гьечӀо. Дугьа гудикӀан кавуда гӀадин, майиталда жаниб цинги анкьалъ рихьичӀо. Анкьида гьоркьоб цо рокъо чӀаран къватӀиги вахъун мажгиталда жаниб гьикъадизе вачӀуна гъол. Бегьуларо. Майиталда жаниб игӀтикафалда чӀа, ниятги гьабун, гӀибадат-гӀамалалда чӀа, цогиялъ мешатги гьабуге. Гьанже как балеб заманаялда ракӀ Аллагьасде чӀезе гьабун алхӀам цӀалулелъул, цо кинаб бугониги аяталда доб алхӀамалъулха. Гъапуллъун ккун вукӀинги лъан, алхӀам тӀадвуссун цӀализе как холищила? ЦӀализе бихьизабуларо, къавлияб рукну ккола алхӀам, аттахӀия. Доб жиндасан абулеб кӀалзул рагӀи, слово лъугьинчӀонани, заново абизе бихьизабула. Слово лъугьанани, доб мун гъапулго ккун буго абураб жоялъ доб заново цӀализе кколаро, тӀадвуссине кколаро. АлхӀам букӀине ккола, рагӀалде бачине ккола, аттахӀиятги рагӀалде бачине ккола, долъул слово рагӀи лъугьун бугеса нахъе, калимат лъугьараса нахъе. Гъапуллъун ккана цинги Аллагь ракӀалде щвечӀо абун заново цӀалеб жо гуро доб. Каке чурулел заманаялда тӀад ретӀарал махӀсабазда хас гьабун гьабулеб аятила дугӀа бугищилан. ХӀатӀал чурулел мехалъ гьабулеб дугӀа гьабула: «Дир кӀиябго хӀетӀе сираталъул тӀуялда битӀун чӀезабе, щолаго чӀезабе, хъущтӀизаби чаге, жужахӀалъе таризавуге» абураб дугӀа букӀуна долде. Цинги шагьадат битӀизе бегьула. Мачуялда хасаб жо гьечӀо, жибго хӀатӀал чурулел мехалъул дугӀа мачуял рукӀин мехалъги гьабула. Сардилъ тӀадеги рахъун ралел каказулги бокьилаан гьаниб гьезул хиралъабазул бицани. Гьел какал бегьулищила бокьарав чияс разе, ялъуни гьеб макъамалде рахарал чагӀазул жойищила? Гьаб батила гьав хасаб устарасул рагӀаби рукӀунелъул тӀарикъаталъул Къуръан цӀали, какалай кумалазул иш бугила абунха. Цинги сардилъ тӀаде вахъинеги лъикӀаб буго, какалазеги лъикӀаб буго, Къуръан цӀализе лъикӀаб буго. ЛъикӀалъулго бищун лъикӀаб буго нилъер унтараб бакӀалъе бихьизабураб лечение, дару. Устарас кьуралъун буго вирд, вахъун, радакьеги вахъун, какалазеги бегьула накаби унтизегӀан, цинги лъугӀараб мехалъ рабитӀаги гьабизе, вирдалги гьаризе, букӀине кколеб низамалда бачине. Гьанже заманги тӀокӀлъани, нахъе хутӀарани, жеги какалазеги бегьулареб жо гуро, Къуръан цӀализеги бегьулареб жо гуро, салат битӀизеги бегьулареб жо гуро. РахӀимагьуллагь, дов ХӀамзат устарасда гьикъун буго гӀемерал рачӀун: «Устар, гьаб бегьулищ, гьаб бегьулищ, гьаб бегьулищ?» Дос абун буго: «Гьебги бегьула, довги бегьула, гъов цояги бегьула. ЛъикӀабщинаб жо бегьула», абун буго дос. Квешаб жо гьикъуларев цониги чи, лъикӀабщинаб жо гьикъулел рукӀунила гьал. ЛъикӀаб жо гьабе. Къаси тӀаде вахъин гӀаласан аварагасда тӀад гьабун букӀана. Аварагас тӀад гьабураб жо гьабунгутӀи нилъ щал, гьесдаса цере ккаралищ? Къаси гьабизе ккола нормальный чагӀаз гьабулеб гӀибадат. КӀигониги сон цебеккун гьабураб хӀалтӀухъ дие гӀарацги кьечӀогун лъабго чи хӀежалде ана. Гьелъул кири лъие щолеб? Дуе щоларо, дозе щваниги. Гьанже дозул кири, хӀакъикъаталда, гьасул налъи дозда тӀад тей. Гьасе налъи кьезе заманги щун букӀаго, кьезе ресги букӀаго ине, гьасул налъи нахъ бахъиялъул хӀарамлъи дозе тӀаса унаро. Ресги батанани, гьал кьечӀо тей, заманги щун батанани. ТӀаде жоялъе гьас тӀалаб гьабулеги букӀун. Цинги налъиги щвечӀого, тӀалаб гьабулей гьасги гьечӀо букӀун, яги кьезе ресго гьечӀоги букӀун, гьас дос витӀун хӀежалде ун ватани досдаги букӀине гӀайищал. Кири гьасе ина, жин досда тараб доб гӀарцухъ ина гьасе кири, дос гьабураб хӀежалъул кири гьасе ине бачӀинищ? БачӀинаро. Гьаб гӀарац нахъ бахъиялъул мунагь досие букӀина рес букӀун, амма гьасие Аллагьасул дос кьезе ресалде вахинегӀан, дов чи нахъ вахъун толев вугони, дов дуца досие налъуда кьун букӀараб жо жиб-жиб къоялъ досие цӀи-цӀидасан садакъа кьурагӀан кири букӀун гьав чиясе нахъ вахъун танани. Гьелъул кири бачӀуна дуе хӀеж гьабиялъул хутӀизегӀан. Цоги, хӀарамалда масжид базе бегьулищила, жамагӀаталъ хӀалал гьабуни? ЖамагӀаталъул бакӀалда авала хӀаримил абун. Цо хасав чи бетӀергьана гьечӀеб жамагӀаталъул росдал территориялда абула, гӀалах абуниги, хӀарим абунаниги, цоги жо абунаниги. Вакъфу абула хасав чияс яги жамагӀаталъ цо хасаб точкаялъ бихьизабураб жоялда. Вакъфуялда цӀалагӀан хъвазе бегьуларо. ХӀарим жамагӀат бетӀергьанаб бакӀу, жамагӀаталъ жододаго гьоркьоса бокьани больница бала, бокьанани школа бала, бокьани мажгит бала, бокьани мадраса бала. ЖамагӀатги данделъун, маслихӀат бихьараб жо гьабила жамагӀат жодорго ракьалда. Бокьани хӀукму гьабун цадахъ тӀаде вачӀарав цо дибирасе кье, бокьани будунасе кье, бищун бокьулел чагӀазе. ЖамагӀаталъ ихтияр букӀуна жамагӀаталъ бакӀалда. Амма жамагӀаталъ хӀукмуйилан абун, цо кӀиго-лъабго чиясул жо битӀлъунаро. ЖамагӀат гӀахьаллъизе ккола, курси гьаризе ккола. Цоги, гӀумруялде арав чияс ихӀрам бичулеб мехалъ рас къунцӀизе кӀочон тун буго. КӀиабизеги гӀумруялде щварав гьав чияс рас къунцӀизе кӀочон тун бугила. Гьас щиб гьабизе кколеб? КӀиабизе гӀумра бухьараб мехалъ гьас расалда хъвазе бегьуларо гьав гӀумра лъугӀизегӀан, гӀумра лъугӀун, тӀавафги лъугӀун, сагӀиги лъугӀун, ахиралда гьалъ къунцӀила. Гъов цебеса къунцӀичӀелъул гъос щиб гьабизе кколеб? Вот вопрос ле умухъ цояс.